Kéné. Tak perlu kau sembunyi, curi pandang, malu dong. Ah. Ini pantat tuh bungut suling nih. Ini jadi, Bu, tahun 80-an. Sira ya ibu-ibu tiang pun bajang tahun 80-an pasti ngalamin seretian. Ya nak tunangan dija wénten HP. Paling HP apa sing ada, Bu, nggih? Paling agak dikayah intip kok. Cara mangkin kayah di kamar mandi inget cek bior, cek cres. Cara pidan tiang nak ke tukadé ngelipi kayah kéné, Bu. Bu kan turun ke tukadé intip kan kenang. Ngemalungin penyelepek di punyan jako kadén tiang punyo. Padahal ganteng. Bagus sunyana niki. Penabuh kalah, nu bagusan tunangan mémé. Eh, adi mémé. Ingat apa nak aja mah. Nu bagusan tunangan tiang. Sekan. Bagusan bedik kerasa so. Tiang pojok dong ada tunangan pang bagus. Tapi sulingnya menarik. Nggih, sulingnya makada tiang nyak kendaraan. Ah, coba, coba. Yén wau nika kan ribet sulingnya kéweh. Tapi ngidang. Yén suling ini makada menarik tugas yang matunangan gampang. Contoh. Duh, talila, duh, talila, lit, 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 lit. Duh, di, talila, lut, di, duh, talila, lut, dut, dut, dut. Wah, kerjanya usah suling nih. Ayo, yén usah tuh suling itu, suling betena. Nah, iya, sana coba-coba, gitu, gitu. Gitu. Sira jadi waktu gitu. Padahal halus saja nih. Tulalila, tulalila, lit, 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 lit. Tulalila, lit, lit, lit. Ini mara bani. Mara mémék ini dua serino menyiang itu. Wah, jangan. Apa sekarang? Nah, tulalila, tulalila, lit, lit, lit. Ingat ya masa lalu ada. Ah. Bakat bulu-bulu tukang suling. Nggak tahu tukang suling, dia dapat tangan rumah. Ya, aduh. Aduh. Iki. Ampun napi, Bapak? Ampun kena. Ampun kena. Udang-udangané cara sot nak migrain gitu. Aduh. Nggih, dan kenapi? Ratu ampura, Ratu Ida dané titiang sareng sami, buduh titiang matur. Nika nak kadi atur titiang wau liang, titiang aturang ayah ton, titiang pidabdab dong Déwa Ratu, becik pisan, Ratu. Dan cara timpal tiang Luh Kembung, Ratu, males né, Bu, manya. Ternyata cara ibu-ibu driki ya, Ratu, rajin ngaturang ayah tuh. Niki ten. Males manya, ya ten gelurin, ten tangkilin, ten nyak pesu. Oh, boy jangan ngusul mapajas. Rai, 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 rai. Cuek. Ampun Luh Kembung pesu kuluk tapi makalukan. Yo jenengané. Nyéné, nyéné, nyéné. Nyéné, nyéné kéngkén jatin mula sing kena ban ngingetin, oh. Ba kena ban ngingetin memang. Ya Ratu, né suba Luh Kembung nyen kadén nyi. Ya Ratu dok ketuangi bawa tumben banyak ayam ai pengganak bener. Kéngkén to gelur-gelur sana golangul. Kéngkén gelur-gelur sing tawangi to, sing tawangi to, cang mau kita pesu basiaga nyi ditu to. Ratu, ngene dadane betah belinge kebes kita nyi bane. Ah, nyi beling duni ditu to. Suba. Nah, yén kita ngoyong, ngoyong, ngoyong nyi ditu malu nah sangra. Jaga klepon banyak langket di kolong nih gitu. Melang nih bawa bajang. Ratu, kéngkén carane banyak pang menarik ngaturang ayah. Nate, dabdabang, dabdabang déwéké lo. Usungane Nah, pang kéto suba lo to, nyiriang déwéké liang, yang ngaturang ayah lo. Raresana. Nah, pang kéto, suba apa buin ada sangi déwék ngayah di gumi seni, tumbén banyak ngayah mai. Pang suba dabdab, suba payas, bapusung pang nyurarit, pang jegég lo. Hei! Hei! Awas! Lautang. Dana sama. Nah, nah, Déwa Ratu. Hidup, hidup. Kéngkén. Muka siap. Takejut nyi nepuk encang. Bu, menawi akéh atur-atur nah. Maksudnya? Mesti iso céléng bebesik. Apa orang itu? Muka siap. Jatene sing kena benyi ngingetin di saru, saru. Dah ketuangi bawane. Menengken. Awak tumben adaan main atur ngayah ke gumi Samplang. Nang letek apa medeke terutama istri-istri. Oh, cantik-cantik. Man mirip nyingalih saih potongne longne cara cang. Wih. Kéngkén to? Wih. Nyi ngudiang utah-utah. Mau belulanan basang. Maksudnya? Pas kegeeran di jama. Gén, gén, gén. Mira tuh bebeletan bungutnya. Nek-tekang istri-istri man ngalih saih longne potong cara cang. Ewah, nyingalih saih dini. Ewah. Dengeng amat dong. Jangan apa cok. Mandi jauh nyi ngidang. Ini jelas sing man ngalih saih. Terus? Johang bedik. Dijet, oh. Di swargan. Di swarga. Aw. Iya, naliannya cara di swargan. Ada dedari. Dedarinya. Dedari. Apa? Dedari kén. Kén apa? Kén Sulasih. Aw. Iya, naliannya cara di swargan ada madan dedari Kén Sulasih. Cantik, langsing. Iya, jangan. Dedari. Dedari nyén? Kén. Kén apa? Kén bangkiangé. Ini orang dedari menek panggul penabuh emang kejang. Nyi kasal be man wadecang mereren ngamah nyi. Wih, kasar. Ini nyi di Samplang obral nyi jelek cang. Kén. Beng-beng kuping nyi jani kedatang mata nyi. Wih, apa? Apa? Sing cang lah bangkiang, sing cang nyakit bangkiang, ngudiang nyi repot saja nih. Cang apa sing keberatan tawangi. Ampunang gugu, Bu. Lamis bungut nih. Sing cang lah bangkiang, sing cang ngenang bangkiang. Yén saja jelek kotong sing ngenang bangkiang. Mara nak ngelek-lek, ngabag-ngabagin saka peman nyeleleng mapayas. Mata, mata. Sing tawang i to. Apa, apa? Sangkal cang alih saka mapayas. Binyep di sono cang mapayas, sing cang ada ngedot pang ada grepe cang saka. Waduh. Aja perawatan kenapa nyeré? Mangaras jajaping Seksi kan. Ih, kéngkén. Cok. Matiang kapalné, matiang. Ada, ada, ada. Né banyiriang jelema gelem. Ampura Ratu Ida Dané sinareng sami. Nggih. Titiang nunas sampunang tegang. Jelas tegang. Santai kémanten titiang nak jelema niki. Cang harus matur, da nyi né sesai ajak cang. Nu kan makesiam. Tunian di jaba ada madan pecalang. Wih, baik, ramah. Penampilan pertama senyum manis. Oh, baik pecalang ajak nyi. Ratu. Kéké bat né. Mara teka cang anéh batis setuun. Pergi nanti ani ki berau. Terus? Nggih. Begitu? Durusang, durusang. Drika kena, drika, drika. Men nyi kéngkén? Nggih, nggih, nggih. Oh, luung pecalang ajak nyi. Eh, luar biasa. Yén cang tunian kéngkén kadén nyi. Mana kéngkén? Mara anéh batis cang tuun di mobil melaib pecalang. Tadi melaib? Swastiastu, jero pecalang. Wih, ratu apa teka né gitu. Ampura jero pecalang, titiang pragina Jlokontong Mas. Nah, oke. Wih, gitu ya. Oh, bagus ya. Né pragina Jlokontong Mas, inggih. Mai. Oke. Amoné gedén pragina binyep kudang kotak ngamah dini gitu. Lu main-main ya. Pang berek muncul, cang nang nyina langsung, cang né ampura jero ring dija genah mayas. Jangan dini di belakang panggung. Begitu sang ada nak rauh ngeliun-ngeliun nak rauh. Mara ngedek aja makejang desem. Pelandasan kéto ada nang nyina ibu-ibu ngaba wédang. Begitu jaja kapar. Ih, jaja enak. Pecalang to samping jangan negak. Hah? Pasti ulian penasaran. Begitu bengong seledek-ledek kencangin jaja, eh. Padahal basang cang layah saja né. Iya, Ratu juari. Sing juari, cang nunas nang nyi mapan tongos sangong. Jaja bek-bekan. Ih, jaja macam-macam, enak-enak. Mengenep. Apa? Tugas Bapak Calang ditu sedek. Adi luh kembung kimud prajani sing nunas jaja. Lah, kacen cang tawangi cang bekorupsi jaja. Pajak, oh. Beja basa pecalang nak tugas ditu tu. Bener. Melaib pecalang. Melaib. Yo melaib pecalang. Tolih engko metalang. Ija lako jaja tu. Berlangsung jelep ke tas. Pada amah jumah wémani. Kéwala bangga keneh cang main niki nang atur ayang ibu para semeton dini di Samplangan. Oh. Ané ngranang bangga apa? Man yén saruluh apa? Dong Déwa Ratu Rai. Makejaran saja karya yén sing pelih 3 bulan suba ida dané nang aturang ayah. Jeg nu tetep né mai para istri-istri jeg tetep cerah ceria. Nah, to né makada bengong, cang. Mapan jani kéto kadakné tepuk cang dini, langsung cang tunian kemik-kemik di belakang majeng kayun. Kemudian lo kemik-kemik. Madak pang ledang sesuunan dini di pura dalem, pang icén cang nunas jodoh dini. Iya, Ratu. Adi yang jodoh tunas. Jati, Bu, yén titiang dados bajang ten munafik ngaba kebajangan. Yén potongan cara titiang bas munafik ban titiang aba aman maan ngalih. Oh, cocok. Mangkin mumpung driki titiang atur ngayah jeg dini obral barangé mudah-mudah. Barang apa to? Mulih pokok né kan kangwang. Barang kéné oyong bangkuluk sing leklek to. Mangkin driki pamekas anang lanang-lanang sapasira kayun urusan. Swastiastu. Hah? Nak lingsir né langsung bengong, Rai. Dong kanti matipuh majujuk ragané kenya bengukut aja. Ampura jero nak lingsir, yén dados uning sira wastana. Masaut jelema matakon. Tangar ja. Sira wastana. Hah? Né bongol apa ningeh ajak cang ngoto? Duh, kéto anak. Adi cang jeg peleng ké ragané kéngkén ya kayuné sira wastana. Hah? Sing bisa mamunyi. Eh, Ratu lacur ja. Kija? Kija to? Né mara ja jelema. Oh, oh. Disubané pakencang Ida Dané né. Oh. Ilang lek atin cang kal ngatur ngayah. Adi prajani ilang? Mapan liu saing cangé dini né. Celang matahné jelema to. Mererot, mererot saing cang rai. Yén sakit saja cang kanti maan ngalih jodoh dini, ben 6 bulan malih wénten nukta karya, cang nyak sing ngigel ngajanyi, né grup cang jani. Sombong. Oh, sing ngajak cang, sing ngajak ibu to. Sombong. Sombong engkén? Kang ngajak apa? Ya, sing tawangi. Apa? Cara tunian ada madan tari lepas, cang tari lepas tapi penyambutan Panyembrahma. Panyembrahma. Tiap hari Sabtu latihan, Bu, nih. Itu di balé banjar, pituturné ben besik. Wah, liu, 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 maan ngalih dini, liu. Wah, né ben sajodoh. Dong Ratu, mula kéné bibit dadi samblang, né. Nang gumi subur apa ya, Ratu, badak pasekan-sekan cang maan ngalih jodoh. Ampura Bapak sané nganggén kuaca putih. Mirib cang né jodoh cang. Adi yang aluh kéto ngalih jodoh. Yén sing cang bani ngorang kéto do kapan ragané terus meleng cang. Ampura Bapak yén dados uning sira wastané. Sira wastan Bapak? Pak Daging. Pak Daging. Jani kéné Pak Daging. Udah, udah. Bedik yang ngomong kén Bapak jolas, Pak. Udah. Juang ya. Bu, Ibu sané ibu-ibu sarengan jebos ngrastiti nggih. Panjang payu ja barang tiang jani dini. Nih, jani cang idih tulung masih kéné rai. Udah. Aturin Pak Daging ini. Panjang nyuang cang. Yang banyak ragané nyuang cang, orang hidup cangé sederhana, sing demen hidup kemewahan. Jolas tulungin jebos rai. Ratu, Betara Sang Buddha, Pak Daging jadi tiang Ratu. Ratu. Ini tuang ibu nih. Nah, tulungin jebos. Juari kan. Maksudnya? Aduh. Pengen. Ide, Pak Daging, juang tiang. Terus? Cangkemné makanya bado jawaban dalam hati. Apa jawabannya? Magending ragané. Ngendingin cang. Pengen. Mana mungkin selimut tetangga hangat di tubuhku, malah sesak napas. Udah misi sesak napas, bro. Kan mau tebal saput. Seken-seken cang idih tulung kayaknya orain Pak Daging tuh banyak nyuang cang. Uling luh pesu pertama ragané bebengong. Oh, iya, ada yang bengong apa? Yang pemerhatian ragané. Apa bengong? Tugas luh goyang dini. Terus? Ragané bengong. Apa? Ambil bingung. Bingungnya? Gitu loh. Hah? Tuh jelema apa penyu mataluh di situ? Kanti sampai 12 kayaknya sekan. Iya, Pak. Lengan iki, Pak. Nggih, Pak. Ulah-ulah. Anggon ngilangan nyep. Adi mesti. Iya, ibu ini sareng pergi. Pak, sing idang kurenané mai. Karena pemain orangnya di belakang. Adi tahu? Pinya pada kengkeng-kengkeng kalau enggak beli daging gitu. Barang aja sing juari beli né, gumin beli né, kuren beli né, pasti mabalih sing. Adi ya? Iya, nak jumah. Adi jumah? Adi nyidang jumah, bebeli ampel tidur gitu, Bang. Ini tembongé masalah kéné. Sangkal biar ada sing masalah. Biar jadi ibu dia mriki ten masalah ten kenapi. Pang nyak gén makriyo kan basané Luh Kembung. Malih jebos urusan ngayah Luh Kembung, ija ya purin Pak sing pangang mriko. Nah, to bener pang tawang situasiné kéngkén. Bila perlu pang gandeng tangan jak ibu. Ampun ka di puri, ibu penten komplit. Ampun kén ka di puri, ibu telepang ke kamar. Oh, ibu né ke kamar. Men cang dija? Lebang di kandangé. Luung tuh. Luung ngenah di masyarakat. Begitu? Wih, Luh Kembung bagus tunangné. Wih, Luh Kembung putih tunang. Kéwala jelékné pang tawang. Jelékné kén. Ngelah tunangan bagus. Oh? Jelékné pipis liun lang. Nak ngudiang matunangan liun lang pis. Nang coba nyi mikir. Apa? Melali cang mesuang pis. Ya, Ratu. Mabelanja cang mesuang pis. Pas pok hari raya Galungan. Oh? Ajaka cang melali ke mall. Meli persiapan untuk Galungan. Magenep jemaah di mall, ya suud mabelanja. Langsung cang tatada apa cang ke kasir, kada nak iya mayah, kaplak cang orina mayah. Iya, Ratu. Disubané takon cang kasir kuda. Kuda mayah? 10 juta mabayahan. Pis cash anggon cang mayah. Oh? Ya suud cang mayah 10 juta. Ah? Kutang cang iya ngandeng nak luh lir di tempat cang kutang pang tawang. Suud mabayahan 10 juta. Oh. Man, nak luh jegég kan? Man. Luh kutang di tempat. Bener. Agat sing entungang ke tong sampah. Ba ngelah ya rencana ke ngentung cang ke tong sampah. Adi, Bung? Sledetné tong sampah gedénan cang kén tong sampah. Dong, awinan cang kutang di tempat sangkala jani kénkén caran Pak Edi astun maduang Pak tiang-tiang sing masalah. Adi dah pasrah ya. Cang pasrah karena pot cang ba tau kén di ban cang jelék. Yén potongan cara cang, yén bes munafik ban ngaba aman man. Nah, cocok. Sangkala jani mumpung ada kesempatan ngajak Pak Daging, jujur beli. Buduh tiang kén beli, ulian tiang patah hati beli. Oh, nak curhat nih? Hah? Beli tiang patah hati. Tunangan tiangé magedi ngajak anak eluh elénan di pisan ya ia suba kawin lari. Angut-angut Pak Daging bang jangan. Kelangan ragané. Di samping kelangan pasti berpikir ragané. Apa pikir? Adi dueg céléng itu magending. Jauh kan orang jelema. Beli. Nice. Bangun, bangun, malu, Bu, bangun. Amat. Tinggal makan tetehas, tulang aja. Amat dot nih Pak Daging. Tungusin ja tiang dini. Bang ada aja tiang nutur. Bismillah ingat tiang makita bas kaliwat tiang terjatuh. Ternyata ganteng Pak Daging. Ampun juang tongos kurenan tiang. Mriki jebos Bapak, mriki, mriki jebos. Sing ada nak nyuang tongos, kanti juang tongos tiang kenyang shot bong. Jadi mriki jebos. Mangda uninga mriki jebos, jebos gimana? Untuk kalem nih, nah. Eh, Pak. Kéngkén, kéngkén? Dah pas munafik aja tiang. Padahal tunian mara gliteran bedik mengenjit. Begitu? Balandasan kita iseng sedet kang tun. Oh? Ada beli matandem si Pak Daging. Apa makan gitu? Kebing-kebing selat kaman. Sebenarnya ragane benafsu san ngajak cang. Makanya tidak menas mriki mantan menjujuk jebos mriki mantan. Ah, kedriki. Salaman ke tidak nunas majeng ring Ratu Ida Dane sareng sami. Hah? Duaning Bapak Daging niki calon kurenan titiang. Sana mangkin sapa sira makta HP kamera tolong foto jebos nggih. Magluk, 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 magluk. Eh, mafoto. Apa? Mafoto, mafoto kangen apa? Mafoto kal angon pre-wedding. Ya suud pre-wedding, jang di Tegal beli. Angon ngudiang? Angon ngulah balang sangit. Eh, gigi sedih beli. Oke. Karpet kan bonkah. Kenapa perawatan kan ya dot? Aduh, lagi ngutah yang ada bonkah nih lagi. Mula jelasin nyak toh. Jaja satu jaja uli, tiang buduh tekén beli. Jaja satu jaja. Malah Pak Daging bakat alih. Mat? Ternyata Jayaprana dini. Yén kéné-kéné tek-tek kencang persis cara raja muda. Eh, yén ragane dadi raja muda, cang dot dadi putrine, nyi panyeroan matangi jebos. Ngiring matangi jebos. Yé. Eh, beli aja, ya, ajak nadak, bohong aja beli. Jujur yang sing lempar aja beli. Sombong. Yén potongan cara beli daging tuh paling sing jarang ngedem, raga manggis ponakan tepung mangkok. Apa sih ini? Saja barang beli kencang cara linggis sakewala tonden goyang supaya leklok. Ngiring matangi jebos. Oh, ternyata Bapak kaling titiang. Ya, Ratu, pantas. Aduh. Kéngkén? Aduh, kan serasi, kan serasi. Tiang nunas majeng ring Bapak Kaling. Engkén? Malih jebos lebih bin satak nggih. Adi ya lengah kéné. Eh, dadiné lo dot ngajak Pak Kaling. Dot. Né ba jelema sing koreksi diri. Maksudnya koreksi diri. Dengéng matané. Apa? Tolih uling penyingakané kanti kecokorné. Kéngkén? Bagus Genjing. Oh, liu nak orang gitu. Wah. Liu nak orang itu. Pas kegeeran. Ya, GR nak saja. Ragané bagus ganteng. Terus? Pasti kau ibu ni cantik langsing. Men yén kanti Pak Kaling nyuang cang kéngkén? Itu kan édan. Édané dija? Itu kan sama dengan ngutang kener uduk céngcéng. Apa tuh? Ngutang ané jegég uduk céléng. Aduh, yuk. Jaja satu jaja uli, tiang muda taken beli. Jaja satu jaja uli, tiang muda taken beli. Nah, jauh. Né adi jak ngomong kipakné nyai alén-alén né. Sira kali alén, Pak, sira. Ampura sané cén Ibu Kaling niki? Mé Ratu. Madak pang sing mabalih, Rai. Yén kanti nonton Bu Kaling minyep nyemak luung batako, pokok bungut cangé. Mé Ratu, tan kenapi. Tan kenapi, Pak. Titiang nunas majeng ring Ibu Kaling, ampura pang banget sampunang duka. Hah? Silih cepok nggih. Mangkin pang titiang ngenah buduh padidi Pak Kaling. Sarengin jebos goyang. Yén kayun Pak Kaling sareng goyang, malih jebos amplop bagi dua. Hah? Seken nih? Serius. Kéngkén sareng bagi Pak. Pembagian pang bagus, Pak Kaling amplopné, tiang pipisné. Buta tumbén tiang buka kéné. Wah. Buta kéné nak wani kadi rasa. Jaga cinta mati. Kija jani beli? Adi jag cara mélem beli ngigel. Tuh, tuh, iya, iya, Ratu. Ternyata luar biasa Pak Kaling. Kumat asam Déwa Ratu. Bas kaliwat Senin Pak Kaling ngedawani. Eh, seken nih. Eh, ampura Bapak, yén dados tunas malih jebos tolong ke belakang jebos. Apa ke tunas lo? Nunas nomor WA. Pokoknya jangan tertarik aja Pak Kaling. Bilang kita mangmuan beliné, kedatang masih ragan beliné, jadi tiang kena pelet, kena pelet, kena pelet, pelet, pelet. Pelet Bali ya mula lengket. Beli daging pasti joget. Benar. Nah. Titiang nunas majeng sané lanang-lanang, sapasira kayun ngibing polih hadiah gratis saking Truk Kotong Mas. Spesial. Seken nih. Serius, mara nak rapat di depan, di belakang sini, Bu. Borena? Bo. Mana dia? Hadiah. Apa hadiah itu? Menginap satu hari satu malam. Wow, di hotel mewah. Di Pura Merajapati. Eh, gamelan yang kang ngigel joget, gamelan, gamelan. Eh, Ratu, bagus-bagus penabuh dong. Iya, jelas dong. Ah, sapasira kayun ngibing durusang mriki. Ah, mriki, mriki, Gus, mriki. Ah. Yén alih ke aku seni kelak ke sana nih. Gamelan, gamelan. Ah, mriki nak, mriki. Mriki dah. Sareng mriki nak, mriki nak, mriki nak. Sareng ada orang ayah mriki dah. Mriki. Ané tan kayun durusang budal. Adi budal. Budal, budal, budal. Eh, stop, stop, stop. Oh, stop. Iya, iya. Baca, baca, stop, stop, stop. Kéngkén, kéngkén? Ampura, ampura, sampunang budal. Mak? Bakat orin budal, minyak makejang budal, besing mana? Nyén mayah lantas. Aduh. Menang, menang, Riki, menang, sampunang budal, sampunang budal. Bapak kéngkén ada bayu ngibing? Ah. Eh, Ratu pedalem padaging. Ah, nah kéngkén? Mara orin ngibing, hampura tiang gelem-geleman. Ah, muda sehat nih, nah. Gelem. Nah, gelem kéngkén? Asam uratnya kumat. Nawang. Coba lihat di belakang, Rai, pasti ada. Eh, eh. Ah? Kéngkén? Padahal tuh nyambok itu. Terus? Konyang SDM. SDM itu apa? Mai, mai, selamatkan diri masing-masing gitu. Nah, ini jelas kalian cang pengibing. Eh, mriki, mriki. Gambarin, gambarin. Nah, driki nak seni samian. Gambarin. Eh, mriki dumun, mriki dumun. Ternyata pengibing ini brengsek saja, Rai. Eh, siapa lengah, udah dua nang ngibing. Aturin ngibing jogét, nanti cara jogét éling tangané kéné. Eh, tersinggung ke jogété? Wéh. Oh, iya. Ayo, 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 ini. Ampunang kénten, anggap jogété jegég langsing. Ih, Ratu. Aturin, Rai. Bagus. Dok, dok kéto ang. Dong cara kepanasan gitu. Ah, ampunang jogété cingak. Betawang, do tawang bisa sangat keberat cingak nang jogété. Do lek nang né. Cek bahasa kesangsot saja. Jelek jenang né. Sing, sing jelek jenang né sing do. Marah main. Lek nang né. Eh. Lek nang né. Aturin ah, anggap jogété jegég. Ampunang jogété cingak ah. Pang luung bayu ngibing lampu cingak. Maksudnya? Jong, jeng, jeng, jong, jeng, jeng, jong. Anggap kan jogét di ulung uling abing né. Apa tuh? Mepel-pelan. Anggap jogété jegég, nggih, nggih. Ais. Nggih, nggih, nggih. Marah ya, ngapa nih? Ngangsuan. Asik, asik. Ya, tarik sih. Udah, udah. Maju, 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 maju. Eh, brengsek. Jak kaok keben, jak kaok keben. Cang nagih perkosa. Sing mungkin ngidang. Aduh, dah. Itu potongan tukang ibingé makejang cara gerang metrik. Dija bakat nyi to cang kesiap-kesiap bana. Nyak pengibingné cara ngonang kéné né. Kadén cang sing ibing, kadén cang kerauhan to. Yé to nyiriang guminé seni apa tawang lo? Dong Déwa Ratu sing pelih munyiné. Nah. Angkala bani ngonang seni apa sih? Dini pusat arja pang tawang. Oh, angkala ngolok ati. Nah, kalau pemanggian ngayah nak beneh nak sing gitu juga nah itu. Mati rai padinga. Nah, nah, dode pamekas lo. Adané di lantasan déwéké Céno Galang aturang ayah ibu ri Ratu Ida Dané sareng sami. Ritatkala lantasan ada karya agung cara jani mangkin kéngkén lo. Liang saja kena jani. Rasa mawawah-wawah nyén liang bayuné déwék. Mapan uling mara tangkil benyah dini ngetun lantasan pidabdab Ida Dané sareng sami. Trepti, trepti saja lo. Nah, saja beneh buka raos ini. Di samping tu lantasan ané makada liang bayuné déwék. Mangkin cara lo apa makada liang? Nété mapan déwék dadi anak bajang ada. Nah, to di pamakan. Mai lantas ke gumin seniné ngaturang ayah. Nang kletekan lanang-lanang Déwa Ratu akéh. Aduh, lanang-lanang akéh, pasti ku akéh né truna-truna. Nyén nawang nyak kenen muka raos sebusan. Dini lantas déwék kecunduk ngajak jodoh amat liang bayu. Yén ada ngaturang ayah benyah mah. Nah. Nunas jodoh mah. Ah. Ada ya pang saja cara raos. Ijo alih nyi sebet di tembangan kéné. Sék-sék gorék nyi sebet sing ada. Ratu do sing awinang weweh-weweh liang bayu. Durung. Ya, dong, Ratu. Babawasan. Sapasira menawi prapti. Saja, saja, Luh. Yén amoné tengah dirasa gejeran karyané di pura dalem, pastika suba akéh para pamedek, para panangkilan malinggih joh, mara prasida rauh, lantas sang jalan rai jua pedasan. Entai coy. Tobrut, tobrut, tobrut. Santai, coy. Bungut mau balik nah. Wih. Ternyata dini penonton kan. Makipap. Ya dini ada sih. Lah kai. Santai, coy. Wah, iya. Gat, lugat, saluk, liki, kalika. Nglulodén wanan ngulu wayan mopok bakso pekso bijar teguh kupu-kupu. Iya, acung, acung, acupang, cupang. Kacang ucu jit kecabé-cabé kacé-kacé kecar kecambah. Iya, anu mancing kang dinancing. Sing ada ningeh munyi bungut iki pebalih. Iya, kadén bu sepiting nih. Iya, ih. Tobrut, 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 tobrut. Wih, khusus suara gitu kan. Nih, benyah, benyah. Coba benyah. Nih, oyo, nih mula tukang gitu kan. Dobli, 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 dobli gitu kan. Wayah Kak Seto nih mula. Ini munyi dah. Aduh, luar biasa, Om Swastiastu. Engké bukel melayang, sing ngaba tali. Mula gumi luih, dija ben ngalih tongos pentas luar biasa. Mabayas bedén punyan wani. Tiang berpikir benan ya carang né kelulung. Tapi hebat. Ngidang mayadnya karya mamungkah kéné né apa ngawinang? Karena persatuan yang luar biasa dini ring Désa Samplangan. Pemimpin hebat, masyarakat mendukung. Bendésa. Dané jero bendésa. Eh, liak barak, ibu, eh. I Déwa Madé Putra. Ketua panitia, Bapak Suranto. WC. Diing. Bebeki. Bebeki panitia pada, "Pak, dija tiang dados ngejok." "Riko, riko. WC di belakang." Oh, nggih. Sret gitu. "Oh, niki kangge, Pak." "Oh, niki, ini WC sulinggih niki." Beneh marut yang ngencam memandro yang bu. Iya, kan marut yang besupu sulinggih. Ternyata Déwa Ratu melah WC. Dini kan ada WC ngencah, iyeh né di betian ngenah. Berbagai aroma. Begitu mangsit. Méh, orén tiang nongos panitia di sisi, Pak. Yang kal ngencah, tapi antos yang napa? Muni ramén masanya, sing kéto nya mencemplung bedéh pang ada nulung. Tiing becoklat warnané, Pak. Tiang baat 100 né, nyek tiang nyek empat. Mah mula wayah. Ané lucuné mara sing kéto tiang ngencah dauh né, ibu-ibu dangin né. Munyin encah. Mabala, Bang. Tiang kéné munyiné, jir. Ané di samping dah. Cis. Ini ya gedén song itu. WC dua né ngencah jak 20, ibu-ibu kadén dia ngerjang déwa ditu. Kéné kaya. Kéné. Takonan sing dadi ibu, nah engkén, Bu. Nengil, Pak, nengil, Pak, nengil, Pak. Kéngkén, Bu. Nengil, Pak, kéto, Bu. Ya mara mabukaang pintu WC, wah langsung kéngkén ya cara badak keur nubruk tuh. Iya. Tapi hebat. Dan ya nika anggén titiang sebet bayu tapi liang kéngkén. Penyanggra luar biasa, masyarakat ramah-ramah, niki ané demen titiang ayah mriki. Yakti, Bu, angkala kéné da dija bing ngalih nama balih kéné né di saka, Bu, mabalih tiang mesemir ragané tuh. Ratu, yé. Ternyata rambutné ke bandara nggih. Tuban. Angkala dini manggih tiang ibu PKK lan mih Déwa Ratu né melinggih riki tuh mih. Memi misi makaos kaki tuh. Pasti dingin, Bu, nggih. Dingin nggih, baju pink nggih. Nggih, ten napi, Bu, waduh, Bu, nyediang kemijat cokor, Bu. Angkala dini né mabunuh, dini né PKK keluarga besar né. Sing ada berak. Besar, tapi tiang nak ampura nggih, tiang nak hormat ja ibu-ibu. Yén tiang ba manggih ibu-ibu, tiang hormat, kenapi tiang mawinan hormat sareng ngencal, mara tiang andap tiang ngencal dia, Bu. Bang tiang ibu-ibu malu. Napi mawinan? Karena tiang sayang, tiang cinta terhadap wanita. Apa mawinan? Karena di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Né jani tiang mélanang, Bu, dadi nak luh. Tiang kong ori lanang-lanang né mamukuran nggih. Lanang-lanang makejang. Sira ja sané madué rabi, élingang. Tugas seorang wanita hanya dua, jangan lebih. Tugas manting, nak muani. Tugas nyakan, nak muani. Tugas nyampat nak muani. Tugas ngateh panak nak muani. Tugas ané madan apa nyampat di jumah, ngurus semua nak muani. Nak luh dua ké tugasé, Pak. Apa sih? Berbakti ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Dua, berbakti kepada suami. Apa ja bu orén ké kurenan boy? Tuatan. Yén orén manding, manding. Yén orén nyampat, nyampat. Ibu né ditu bang mara orang kéné langsung kéné. Hore. Ya mara orang béh patuh ké ya. Tapi harus sayang, Pak, ampura. Yén titiang jak kurenan tiang sayang, Pak. Kurenan tiang jelas tiang bang tiang mapayas, apa buin cara kéné. Bénan ja nak luh ngidang maan mapayas. Di mana kebahagiaan seorang wanita ketika dia mampu merawat diri dan mempercantik diri, itulah sesungguhnya kebahagiaan seorang wanita. Yakti, yén kurenan tiang kalah bu riki, Bu. Yén kurenan tiang mapayas sing cara ibu semeng bu matangi, paling bu langsung ke peken. Suud ke peken ke pon nyakan. Suud nyakan mara bu masiram, mara bu banten mapayas iko kurenan tiang sing. Mara bangun ke meja rias, Bu. Mapupur malu. Mapupur, malistik, mapensil alis, mara ke kamar mandi masugi. Ih. Nak sayang, yén ia maan ka pura kalah nak dini. Yén kurenan tiang masanggul, Bu. Né sanggulé baat misi bunga emas imitasi. Ané kepuan pelung to. Oh, dini misi semangi. Baju kéné né brokat J800 warna hijau. Dini kamen songket, Bu. J2.200.000 warna merah, kulit ia selem. Percis cara nut wadah kisa. Dini magelang selaé, gelang India. Dini magelang selaé. Yén ia maan muspa ka pura kalah kleneng mangkué. Akhirné muspa buyung, krongsoeng. Tumedun, krongsoeng. Jaman jani nak luh-luh to berbeda jak jaman pidan. Yén jaman pidan ibu-ibu ka pura jamané spiritual. Yén jani ibu-ibu ka pura jamané selfie-tual. Kadi pura kadén bu canang nu pecil lo. HP jema malu. Bawa ngaun timbal. Mbok, mai. Ngudiang foto. Bawa bergaya kéné. Cek lén. Apa buin cara kurenan tiang jani beliang tiang HP Paramé. Hah? Ah, Promé. Yo, yo meli HP Promé, nah siang amah Paramé. 25 juta, Bu, meli HP. Meli canang di dasar tali madawahang. HP-né Promé, anggoné jani mani madan berselfie-selfie, anggoné ngunggah media sosial. Yén ibu matanding awai pang udah ngunggah canang. Paling bu cepok kan? Nuk, Bu, kurenan tiang pang pat. Pertama unggah di FB, kedua di TikTok, ketiga di Instagram, mara di pelinggih Betara komplain, canang sisa man. Ni aget yang ngidang mai. Kurenan tiang bu meyeng gini jak matuan tiang moga-moga, mogi-mogi ané wénten riki ten meyeng cara kurenan tiang jak mémén tiang bu gara-gara ngaturin canang. Coba bu bayangkan. Pidan gan jaman Covid kurenan tiang sing ngelah gaé, tiap hari ngatur canang dadi. Nika adané nitya karma puja. Mayadnya tiap hari. Luung nika. Tapi yang panglingsir tiang pidan, sing tiap hari ngatur canang, kanggoang di rain-rain né. To adané naimittika karma puja. Mayadnya to sewaktu-waktu. Kenapa? Pang sing berat mayadnya. Pang maan doné makepitan, pang maan bunga makepitan. Bin sik panak-panak pang aluh ngingetang, Bu. Yén jaman pidan éling ya raga. Yén ada mémé mabanten pasti kéné. Ih, mémé mabanten nang diang né. Mé, rain apa jani, Mé? Eh, lemah lengah. Kajang Kliwon jani panda semua dia. Jam moné nu melali. Panda semua nasi jauh yang tarau. Panda di ibu jelema sukses. Itu aja jaman pidan. Né jani masalahné sing ditu. Kurenan tiang ba maan gaé. Sing ba ngidang ngatur canang tiap hari. Mémén tiang ba orahang ngatur canang. Mé, Mé ngatur canang nah, Mé nah. Masaut mémén tiang. Kadén bu ngorang nah. Nah né ngorang ya nah kala sing alus. Nah, cang ngaturang. Kata tiang ba jani ba berpikir, né ba perang dunia ketiga jani, Bu. Né badan merta matemah wisia, mara dengkik mara kurenan jaketé jeg ngambul ka kamaré, pintu dadi korban, langsung gablek pintu, siot. Rasan adik pintu cana luung né. Kadén ci pintu cara di WC dini né kadén ci. Wi pintu dini né, né adané pintu WC gebyok adané. Mara tutup cek briuk kéto. Pintu cana gedé. Iya. Gedéan, Dik, gedéan, Dik. Iya. Mono kayaknya cang makesian. Gablek ya dua pintu, Bu. Yan kurenan dia man pedih jak pasti pintu dadi korban. Mara dingeh mémén dia yang ngablek pintu, mémén dia ngambul masih. Jemak canang wadah naré langsung ke sanggah majalan kéné. Umur 75 masih asam urat kéné jalané. Neked di sanggah atur canang, yan jaman pidan jajani nang atur canang melén, Bu. Yén jaman pidan nang atur canang nganggo sa. Yén jaman jani nang atur canang nganggo mantra. Anggo yang nganggo mantra kayak gitu. Om tambola panca pacara guru paduka ya nama swaha dadi. Sing dadi anggo mantra dadi sa dadi. Yén jaman pidan sa. Yén sa mémén dia patuh jadi samblang nang piten. Yén mémén dia di batu yang nang kéné sa, Bu. Duh, Paduka Betara. Tiang atur rencana tanding, Rejang Ratu Pakulun Paduka Betara. Duh, Paduka Betara. Ledang Pakulun Paduka Betara ngicén kerahayuan. Duh, Paduka Betara. Angkal yang mémén tiang manah bulan ki jeng atur canang di merajan dia. Setruk Betara konyang. Makanya iya pas ngatur kéné cek kurenan dia teka uling kamar. Ia ngatur kéné kurenan dia masandal tinggi, Bu, mau payas melistik, kéné majalan. Mémén dia ngayam samping né dia kéné. Duh, Paduka Betara, ia pas liwat, anu kurenan dia di samping mémén dia, makipek buang mémén dia. Seret. Ngayap né. Berubah sa, sing nu sing kéné, duh, Betara sing nu, berubah sa. Polon, boy. Cang tua-tua ké nuangi. Aluh ji idung nyi makurenan mai. Kurik nyi alis nyi ban pénsil, démpol nyi bungut nyi ban lipstik. Cang tua-tua cang, orang nyi ngatur canang, énggal cakel bangkau kéto. Cek langsung duka idup Rang Guru. Mampang rong telu di abu. Kriuk. Nyengking idup Betara kéné. Mabaos idup Betara. Entah siapa yang salah, ku tak tahu. Agak kéto. Srek. Eh, kucit cuénya curi besar. Makecak idup Betara di Padmasana. Oh, di Padmasana. Uli lantai tiga. Lantai tiga. Paling telu. Makanya idup Betara Guru. Au. Makecak idup Betara di Di Padmasana, seret. Seret. Mabaos sih, dong. Menyalawi. Apa? Ada Betara apa mekang? Di sore-sore. Mana ngatur, nak harus ikhlas. Aku ngikanang upakara. Yan tan dulu sekarang hidup, yata kinaran kuéh rimbit dan dinoleh. Pak Agung mau yadnya. Apa Pak Agung sih ketujuh putih? Gedé ja bantené, gedé ja yadnya, yan sing dasar ban tulus ikhlas, pocol raga mayadnya. Oke. Angkal mayadnya tuh harus tulus. Tulus. Nah, kéto kurenan cang mula galak. Luung galak kurenan cang nu cang banding lawan daripada ci galak kurenan ci, ci banding lawan. Bukan masalah banding lawan. Engkén. Dengan puan ci uyut ke kurenan ci, ci bangkong ci. Bukan gitu masalahnya. Engkén. Cang bukan jejak aja kurenan. Engkén. Tapi saya menyayangi istri saya. Kenapa anu menikah seorang wanita? Yang menikah seseorang wanita itu karena satu sayang, dua cinta. Bobok. Tadi bobok. Kenapa Anda mau menikahi seorang wanita? Kenapa? Karena kamu ingin bertanggung jawab atas wanita yang Anda nikahi. Kan ibu baju pink nih bareng mau tepuk tangan. Setuju, Bu. Setuju, pokoknya. Mana kemudian cinya jak udah ci. Kan masalahnya. Engkén. Masalah kata ci masih ngane ngeranang ada masalah. Kemudian cang orang Itu aja ci telepon. Iya, di Karangasem Julik. Bener jok tuh. Bener masalahnya apa? Udah petang, jam berapa ke jumah kan ci tuh? Iya, ci jam berapa ke jumah? Jam 4 ke jumah. Adi semang kan? Umah jok. Cang jam 2 ke jumah. Masih Pak tuh. Mengebot nang bodé. Ibu orang ya, kenapa tuh, tuh. Jam 4 ini langsung jumah ke sepeda motor. Kan ci tuh. Eh, ingatnya ngencah nih dauh-dauh nah. Wéh, coba sepeda motor, eh. Hah? Langsung, jang, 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 sing idup motor. Adi sing idup? Tuh, jadi, jadi, nih. Dia motor aman. Sing idup? Sing idup motor, eh. Usak motor, Ji. Sing, nang bujana luang apa? Adi sing idup? Ada kunci konen bakal teh ternyata. Gede. ada gitu? Sing idup sing. Oh, berarti itu baru usak mesin nih. Sing. Engkén? Jongklakan nu nglenteng. Harus ruwet. Motornya sing magigi. Apa? Metik. Baik. Wéh, jangan srek. Idup udah srek. Srek. Hei. Ngebut langsung. Ngebut. Mulai karena sama srek. Ini kan jalan Gus Haji Mantro nih. Iya. Gus Haji Mantro di ini. Bungut si Gus Haji Mantro. Sekarang keluar ki. Ya apa? Ida Bagus Mantro. Profesor Gus Mantro. Hah? Wah, ngebut tuh kali kami ini. Hah? Wah, ngebut tuh kali gua. Yes. Yes. Ada keras salib. Hai, siapa? Ada keras salib. Hai, siapa? Ada keras salib. Oyong malu, oyong malu. Ini, ini. Oh, truk salib ci, Pajero salib ci, Avanza salib ci. Kuda plat motor ci? 40. Oh, adi ngidang nyalip? Parkir sing jalan. Eh, bocor. Apa? Motor parkir dongkang ngidang liwat. Lancar nggak motor pe salib, saya jalan terus. Wah, aduh, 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 lampu merah. Rem, naik. Langsung rem, ya, ya. Eh, coba ulang, coba ulang. Coba ulang, coba ulang. Eh, coba ulang. Tadi suut. Lah, kempas remnya. Wah, biar kempas rem. Mana, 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 ke jumah. Hau. Diangkul-angkul, langsung jongkrak aja mobil, jangan. Hah? Eh. Oke. Uling pidan mobil ada misi jongkrak. Ya. Hai, sepeda motor. Ternyata marah. Ci mapi-mapi, wah, sing lah mobil. Marah ya, langsung jongkrak sepeda motor. Jemata saya. Hau. Jang dia pintu, eh. Boleh dong. Langsung buka pintu, eh. Buka pintunya, Ma, katanya. Marinya. Kurang saya. Jeneng cara kucit mama masih. Nah, mama kucit maksudnya. Boleh gitu. Buka pintu langsung. Senyum ya. Apa senyum? Engkén? Ujung benci. Ujung engkén? Kasar ngene. Apa ora? Kenapa dong, ini gini, beli sana, beli terus, beli, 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 beli. Ade, kan, ayo, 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 ngomong. Sing dingeh, Jang. Ya, bedé, Ci, ade, eh. Si Duri beli ngajak apa? Apa? Dan ini si Bulas, dia bilang, "Manyar, Bulas." Ini ngomong gitu. Orang sa. Eh, yén kanti ada nak lo betawa nih, muani ngalih gaé, semeng kanti teka, bangun munyi jelek-jelek. Nah. Oleh Bulas sebelah banjar, oh. Yén cang dari Cidu, liang cang udah Cidu. Sing bani. Uliang. Hai. Eh, sebelah rumah tangga. Tengah. Cina bani. Saja. Bani. Hai. Uliang. Sing bani. Ari sing. Cang nyan tano kemo. Aduh. Cang uliang apa sih kalau ngaji? Eh. Engkén gedé sini. Ada nak nyen tano getap. Meh sombong sih. Eh, cang nyen tano. Sing nyen tano. Tapi cang sing getap cereci. Maksud engkén? Eh, ya cang tano masalah minum, nyewek, memitra wajar. Weh, lah ngerti kayu gedé. Yén ci demen mamitra, asta bungku anggon ci mancing lukat sing idang-idang dong. Sing ada unduk. Yén sampai ci mamitra, pasti ci uliang, eh. Nyén uliang. Aja matuan ci nemani, eh. Matuan nemani? Matuan ci nemani pasti uliang. Sing mungkin. Tapi gitu. Oh, mati. Matuan ci melo pasti nak galak, nak. Melo mau galak ya, tapi sing mungkin. Tapi gitu. Nah, iya mitrain cang. Sing alih nah strategi. Wah, apa ci ni? Sing dadi gitu. Eh, ci lemah lengah, ci ija kada ci pancing igal. Nih, madan di Desa Samplangan. Samplangan. Pura Dalem. Korepan. Korepan. Banjar. Desa Samplangan. Eh, sing Desa tawang. Samplangan. Kecamatan. Ija ya i blotong. Nah, pang sing prostat, nah. Ngejah mara. Oh. Eh, WC-né cek celep mara. Red. Ini mau bedek. Nah, gitu. Pura. Nih, melang bodini. Man, man, man. Iraga nak né ngadon né nelpon cang adané Bu Suarningsih. Bu Suar. To Bu Desa né keris ya bodini. Wow. Oh, ada di bucu. Ah, muah. Apa muah? Itu, itu adané. Bos, bos itu macam. Cewek bimoli. Adi bimoli. Biar mokoh tapi lincah. Ah. Oh, adané Bu Desa Suarningsih. Suarningsih. Suar artinya cahaya. Sih, artinya. Ning, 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 ning. Ning, nang, ning, nung, ning, nang, ning. Bungut ya engal kalau pelih. Apa? Ning, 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 sesuatu yang ning. Ning. Suci, ning. Suci, ning. Ning. Ning, ning. Sih. Sih, sih itu kasih sayang. Saya. Ya. Berarti cahaya yang memberikan ketenangan, ketenangan dan kasih sayang. Kasih sayang. Mirip. Sementara tawang ada nu asli. Nah, benar. Tuh, aturan dah awak, bo. Dini nak wikan-wikan nih semeton alit-alit di bank nih. Oh. Ané mawasta Buda Ireng. Banjar dia Buddha. Tapi Buddha hilang ya? Buddha Bhairawa. Oh, Buddha Bhairawa. Buddha artinya bujangan. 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 Buddha Bhairawa. Durus. Nyén sebenarnya musuhan. Oh. Né ngelah gaé munyin siap kiak-kiak. Ngiring, tiang nunas ring sekaa gong Buddha. Buddha Bhairawa. Banjar. Banjar Beng. Kecamatan Tampak Siring. Ci paling Bandung jadi ngomong-ngomong Gianyar. Ini Kecamatan Beng, Kecamatan Panéh. Ci mau munyi perci cara dongkang di Kajang Kliwon, eh. Engkén, Bang? Munyi cepok ngedekang basang. Daripada sing mau munyi dongkangé. Engkén? Mati, betul banget. Eh, ngayah, tinggalan anak dini tadi ngaji, Bu, Ibu, eh. Konyang mapayas di Prabu né misi masaat. Apa tuh? Né ciri karya agung. Ya, gimana sing? Engkén? Buruh. Tadi buruh. Sakit mas ngayah terus. Apa adané ini? Apa adané? Samplangan. Sing, di sirah. Apa sirah samplang? Siapa takut nih? Nih, di sirah. Pekir, pekir. Pekir adané. Itu pekir, nih ngomong sokir. Mas, aku cinta padanya. Nyén? Ih, enggak maksudnya. Tinggal, Bu. Nah, ngatur aja. Tunas ring sekaa gong, mana ada magamel nih? Cacarangi. Cang nyong ing, nyang nyong cang ngedong. Cang nyong ing, cang nyong ngak, cang nyong ngak, cang nyong ngak. Ada. Kerau. Nah, nah, nah. Eh, Bang Sopo, magamel kamu. Eh, dekat, dekat. Tuh, bau upah memunyi. Eh, iya magamel bungut apa balik? Inggih, inggih, durus. Oh. Kéto dah seken-seken dah aja mau banjir. Aduh. Titiang ring sang rawuh. Pamiarsa sami Dang, dang, kulendang, nyuwun gedang, medaging. Hei! Eh, lihat ulu-ulu di pala. Semangat, kena. Asik. Ngedapati ngeleng-ngeleng cai sokir. Ngayah masolah. Moné trepti pabalih. Makejang ibu-ibu ya, ada malinggih, ada majujuk. Ada makorsian, ada sing. Ah, udah bener dong. Jadi nih. Oe, oe. Ah, bebakat dah ulu-ulu sing beno. Yén. Tembok. Ding, dung, ding. Bong, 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 bong. Teng, teng, dong, dong. Lagu kempung. Si Dori ini cara bojog. Bojog, bojog. Mungkin ya nyanyi nih. Sing suwun nih. Cara ning Camaro nih. Pusing, pusing. Aduh. Cara bojog ya. Apa, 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 apa? Ah, iya, Bu. Ah, mulai bangsat sih, Bos. Kadén ci di bala bojog nih. Awak kan. Awak, Bang. Eh, yang ada penabuh nih sebenarnya sing perlu ci mai. Ada sok, Gén. Eh, sok, Gén. Memang ini ci bisa ci. Ngelah ci semar guling kan. Coba, Cek. Dia ci ngelak-ngelak ati, ci bawa kompor ci mai. Oh, misi ci. Beleganjur, beleganjur. Ci beleganjur. Dalang, dalang, dalang. Dalang, misi. Dalang, dalang. Coba, coba, coba. Si, si dalang. Nasi panegi sih, saya. Ngeléndéng, ngeléndéng. Ngeléndéng, misi. Coba. Wih. Kéné carané. Jeg cang matur jeg jero mangku dini. Ah. Pang suud ngayab nganggo kléndéng, keyboard ci jang dini. Jani né melengkap misi. Oke. Semar guling misi. Misi. Beleganjur misi. Kléndéng misi. Dalang misi. Eh, mulai. Eh, ayo, ayo, ayo. Beli dia, beli dia, beli. Eh, ayo, ayo, ayo. Mana dia, dia beli. Hanya beli apa deh ini? Aduh, tapi ini aku demen artinya. Adi demen. Mat, kombinasi kadang-kadang tradisi dengan modern. Modern menjadi satu kesatuan seni, inilah yang kita akan itu. Ya. Harus ngerti. Makanya ci ini yan bo ke gumi Samplangan. Sajan. Dini aliang banci kurenan kan. Cek merato jegég-jegég. Yih kéngkén dok pamargin Ida Betara Dalem Tarukan pidan. Tuh, Déwa Ratu. Ngenyek dini. Tuh. Déwa. Nyén tuh? Déwa Putu Putra. Déwa Madé. Déwa Putu Putra. Ubah-ubah ci mesti Déwa Putra. Oh. Raja kan yang jaga dini Samplangan. Ah, anggal dini jegég-jegég. Sajan. Anggal dini aliang banci kurenan. Bé ampura. Sing pilih ci. Oh. Ndak ada yang ndak cantik. Sajan. Tapi mohon maaf, cantik bukan merupakan syarat pribadi cang. Oh, sugih. Sing. Berpendidikan. Sing, sing. Oh, ané landung. Eh, eh. Langsing. Bukan. Mokoh. Eh, eh. Enep. Sing. Ané kéngkén? Ada syarat khusus. Apa? Cara duduk nih, toleh. Cara duduk nih kéngkén lu. Iya, ada cewek cokornya melipat kéné. Ah. Oh, cara ibu kan. Ah. Kenapa harus ngalih cewek? Ah, cara ibu nih mesti. Nah. Adi ngalih cewek tuh pang melipat kéné. Itu madan tipe cewek properti. Properti itu apa? Pintar menjaga propertinya. Mana ada ibu nih jalan ini negak, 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 gedung si goyang, goyang, goyang. To madan tipe cewek relatif. Relatif apa? Rela untuk diintip ada. Mana ada? Nak lu ningkang, mau tinggal si mau celana. To madan cewek nasionalis. Adi gitu. Pasti mengenai. Engkén? Di sini tempat lahir beta. Apa? Cingken, Ci. Yén cang liburan sih gitu. Engkén? Yén cang liburan do, ané aluh kén. Engkén? Jujur nggih, ampura nih wénten nih bajang-bajang niki nemen-nemen merok mini do, ampura nggih. Maksudnya engkén? Titiang Tompel hari ini menyatakan diri jijik. Tiang sing demen nepuk aluh do merok di duur lutut. Lebih terhormat seorang wanita pakai rok di bawah lutut. Munafik, Ci. Sing ja munafik. Munafik. Eh, nu luung di ané bawah lutut daripada di atas lutut. Engkén maksudnya? Yang atas lutut ulin dini sampai dini mendekap. Betul. Yang bawah lutut ulin dini sampai dini mendekap. Né galang. Coba luung. Terus sing di bawah lutut ada ané. Engkén? Sing patuh rok, eh. Sing patuh engkén? Melén, eh. Melén engkén? Melén, eh, sedang. Oyong malu nang cang, cang leyeh. Oyong, oyong. Lemah lengah, nak istri nak suba ngelah karena madan kéngkén cara yén ke pura, kéngkén mabusana, yén ke pesta, kéngkén mabusana, harus ngerti, benek betén lutut, benek atas lutut, cang ada ci sing demen. Sugra, titiang mataken, niki karya mamungkah napi ngaben? Oke. Nyén ngaba sawa mai. Saya, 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 saya. Wéh, yén mau gelap, pulas main judulnya. Sing gelap letek. Ah, judul apa ini? Wéh. Mani ada acara ngaben, miluin raga ditu. Ragu-ragu aja hidup sih. Aja nih. Yén mati, matiang boé. Film apa, wéh? Cek, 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 nasinya. Wéh, cek. Eh, sabar. Cek, pasang film apa? Wéh. Nih, kipak-kipak, yuk. Ah, cek, cek, ada. Eh, biasa lah. Wéh. Baiklah, ibu-ibu. Ada, ada. Inilah saudara kita yang telah kita temukan setelah 40 tahun menghilang. Kita temukan di selokan bersama seekor anjing dan akhirnya selamat hari ini. Wéh, ada. Apa ya? Ke ngomong, ke ngomong. Apa, apa, ngomong apa ke langsung mati gitu nih tempatnya. Nah, cepat, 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 cepat. Satu. Iya, ngomong, ngomong, iya, iya, satu. Ngomong aja jadi, ah, iya, iya. Apa sih? Bondo dari napa sing mesu munyi? Mesuang munyi, dek, ke, bedek, kan? Nah, nah. Ada. Resep. Iya, resep. Resep. Misi betah. Misi luwung do, adi betah kan tadi nih. Es. Cik, cik, oh, nyé. Adi betah kan. Sing ngerti cang orang cang. Coba. Ilmu ragu-ragu kayaknya berarti. Munyi, munyi, munyi. Munyi, munyi. Iya. Nah, silona, silona. Sing, oh. Kocek biasa. Sing, apa? Ada. Ini cibang. Adi, adi, sekancan penyakit, cing, apa dia? Wéh, orang mati apa dia? Aduh, gimana? Matakan. Matakan. Asma. Si Duri kenapa? Oh, oh, mati, mati, mati. Kenapa ini? Enggak, enggak ada bayi mati, mati, nanti terus sangat. Mamuit neren nero. Balau kudino melah. Macam maju. Kita sandang. Adi. Eh, tegil bajinan. Ci gamel angklung adi ngindah kada cina dari baji. Ada. Oh, ada gini. You, bitch. You, you, you. Fuck. Rago ternyata orang. Ya benar. Tidak salah. Tadi sih. You, you, fuck. Bapak, barang aku masuk neraka, wani-wani, ya. Pak, bapak, ada. Oh, bapak. Ah, kenapa, bapak? Ini tanahnya. Tadi gitu? Iya, kalau bapaknya ini biasanya dipakai. Maksudnya? Ya. Iya. Maksud sing ngene. Nih. Set. Sing maksud sing orang timbal tuh, ini, ini maksud apa? You, you, fuck, yang siapa? You berdua. Ah, iya, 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 mengentong ngempos muda sih. Iya, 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 ngempos muda. Eh, beten bungut ci kecuh ja dadong ja. Sing. Ah, hang bare kae. You berdua. Engger. Dari tadi ribut melulu. Wéh, kapan giliranku? Yé, jani Cina ngomong. Yé, jani bang, yo. Nah, Cina, yo, yo, Ki. Nah, jani beci kalah, Cina ngugul, Cina, Ki. Nah, nah, nah. Yuk, ngomong. Wah. Cik Ijo. Inilah nih, kawan. Dokter, ngomongnya baju ini. Sepeda nih itu, Ci ngoyong, Ci ngomong. Ngomong. Jani Ci bebang jagalah, cang sing belu sing ngugul Ci kéké, Ci kena Ci ngomong. Ci ngelah-galah, cang mau mempersilakan. Oh. Silakan. Ah, matur masyarakat Samblangan, pangéken iraga untuk menyukseskan madan upacara dini, kéngkén pang bisa matur ring. Iya, iya. Tata basa jani harus matur. Ngil malu ya, ora Ci ngomong ngerasa. Jani pang dawang Ci kéngkén darsana raga nak para déwa liu dini, nak agung liu dini, pang bisa Ci ngomong, pang sing ngawang-ngawang ngomong. Sajan, sajan. Kali Ci jani ngomong. Kéngkén mani raga jam makejang ke pang ngerti kira apa ada atur jeneng itu dan serang iraga pang bisa sor singe baso tata Sor singe. Baso pang Baso. dawang. Hau pang dawang Ci. Betul. Tata titi. ngomong ci nyelak. Bilang cang ngomong ci nyelak. Apa kita omong, Mandi? Oke. Oke. Yadnya utama. Yadnya utama, iya. Apa tuh yadnya? Sing benar yadnya. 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 Yakin dasar niskala yang abadi. Wéh. Foto yadnya. Niskala yang abadi. Yadnya. Yadnya dijalani dengan prima, PRIMA. Apa tuh? P. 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 P apa? P, peduli terhadap lingkungan sekitarnya agar tetap yadnya menjadi bersih dan indah. Oh, R. R. Oh, secara rasional kita berpikir, kita ini sedang nangun yadnya, hendaknya berpikir secara positif. Oh. I. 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 Nah. I. Inovasi dalam mengelola tempat agar menjadi tempat yang indah dan nyaman ketika melakukan persembahyangan. M. M. Memberi motivasi, motivasi terhadap para generasi muda. A. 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 Coba apa? A. Ada apa? A. Ada apa? Apabila itu semua bisa dilaksanakan, maka astungkara wara nugrahan Ida Sang Hyang Widhi ngicénin katreptian jagat. S. S. Diprimas. Tangan ya, Ci, tangan ya, Ci. Ternyata bisa, Ci, ngomong. Bentar, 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 bentar. Makanya dia nama yadnya. S juga ada. S apa? Santilah jagat kita damai. Gitu. Angkala gitu, ini ing ngarsa sung tulodo, ing madya mangun kersa, ing dadi uyut. Oh, itu mah iya. Ke sandal tukar. Sandal wikus sih, ya. Béh, wikus, wak, wow. Sandal wikus sih, ya. Jangan. Kadén sing ngidang urip nini jaman jani. Aja, nek gitu. Eh, nini jani nama lian jani nini pidan. Yén nini pidan kenapa aluh ngorin? Karena nini pidan maan papaan nasi. Oh. Yén nini jani kéweh ngorin karena apa? Sing dén maan papaan nasi. Oh. Ajengné sing nu nasi. Apa jadi? Ajengné pakét. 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 Panak jangan sampai jam 11, mengkadang sing nyak pules. Man. Gara-gara mecil HP, urip aja pules dé, pules semua dé. Bapak ni belum ngantuk, eh, ci mani ulang, pules pagi. Bapak ni nyenye sekali gitu, ajak gedeg bahasanya, jemak sahabat, pules. Gitu. Tadi ci gitu. Mengget. Melakukan anak di bawah 5 tahun tidak boleh, akan mengkerdilkan anak gitu. Mesti kayak gitu caranya. Mesti gitu, sing. Mesti udah pada pules, sing, ya? Buku, Bang. Engget. Pules, ya. Buku Bang pules, sing, maksudnya? Raja gitu. Iya, Pak, kita pules, ya. Tergantung cara orang tua dalam membina seorang anak. Maksudnya, ingat? Misalkan, Hah? kalau orang tua lembut, maka anak akan lembut. Oh, ya, ci lah, panak, ya, misalnya, panak, ci, menek tembok, ingat cara aji ngorin. Dék Gus, turun, Dék Gus. Oh, gitu caranya. Iya, iya. Sing masih nyak duit. Loh, Dék Gus, nanti Mama datang gimana? Ah, sing masih nyak duit. Oh, Dék Gus, jangan gitu, turun, nanti kalau jatuh nangis, nanti luka tangannya. Oh, gitu. Sing masih nyak duit. Terserah. Kencang sih kita langsung. Engkén. Dék, duun sing nyak, kata. Dék, duun langsung jadi kupingnya. Engkén. Bangsat sih kita. Sing nyak duun langsung kau mama nih. Engkén, mama. Mama nih, engkén. Mama, itu Dék Gusnya nggak mau turun, silahkan dituruni. Ah. Yang lembut. Oh. Yang lembut. Béh, bungut sih. Yang lembut. Jadi, kalau baju penabuh ci bagian kapal. Apa nih? Iya, jangan gampang harus kecelep, maru. Ah. Sih. Sih, sih, ini kan, ini kan. Ini kan, ini. Ini kan, ini kan, ini kan. Nah, nah. Itu kira panas sih, kenapa sih? Ulang dekat itu ya. Saya aja nak cenik, celep ya masih. Penonton bes liu padahal betongos jimar. Jimar saja. Nah, nah, nah. Jimar kan medelod. Itu jimaran, jimar lingah. Ih, mau gambar. Secara. Oh. Ingah, Ci. Jiwa kita nunaning pariyatna. Apa ya? Sekarang ngomong sekarang. Bahasa agama. Oh, agama. Nah, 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 nah. Memang kita tidak ngerti. Oh. Tapi hati bicara. Oh, kita nah. Ada yai. Ayo kita nunaning pariyatna. Aduh. Nari aku, nari aku. Dinane mana aku, nak? Cara ngorta ja dadong. Enak pada lumampah. Ya, kéné gendingé doang nih. Apa? Apa? Ibu-ibu nyuun gebogan. Ini Ratu. Kemudian dong. Kemudian. Ibu-ibu gebogné kan ampun genahang. Ayo, pemejang. Nyemak HP. Nyemak HP. Suklo. Suklo. Jalan raya. Heeh. Ritatkala acara majenukan. Majenukan. Ah, apa nyemak HP? HP. Sing mafoto. Apa itu? Di balik kameranya. Apa? Hah? Masuk lo. Ah. Dija kena piano, wi. Ah. Nyemak sapu tangan. Sapu tangan. Sapu tangan. Serang. Ah. Dini lah apa? Mula cangkem nih kéné. Nah, mula kéto. Halo. Panduran. Nawang nganes lawak. Ya, luwek. Engkén benik, bet, bet. Bani sing, bani sing. Inggih, sira sané madué kapatutan, ngiring nampa-nampa nyiram, nggih. Engkén mah gitu, pakadaan watangan gitu. Dija nak sing percaya ci jelema idup. Oh, percaya. Yén bangké idup percaya. Engkén jumpleng, sing amah-amah atiban, kita bikin anjing. Bangké. Ya nak mati kudiang. Tanam. Salah. Engkén. Ané idup tanam. Adi kita. Nang coba ci meli ente-ente ke jumah, kudiang ci. Jang malu. Pejang. Tanam rasa. Eh, kan ané idup tanam ci. Meli ci ente-ente mati tanam ci. Yalah bolong ah. Dogan puan kak ci mati. Ngudiang sing jang ci tu jago di ci di balé. Ngudiang tanam ci ke semua. Nyén. Kak ci. Buat tanam jang idup ben kak, eh? Berarti kan né idup matanem. Ngan malu, bapan ci idup, ngujang sing tanem ci. Nyén, bapan ci. Ya orang-orang. Aduh, ya, orang yang kan dasar orang. Bapan ci idup, ngujang sing tanem ci. Nah, orang si anu, siap. Eh, da ci sok-sok dueg ci. Yén ci dong membahas kematian ada apa micang lawan. Né lawan, lawan, lawan. Membahas kematian. Yé, tendang pangabin takon ci. Micang takon ke ci né. Nah. Kemudian nah setiap ngabin tuh misi ngangget don pingin. Ah, karena banyak don pingin banyak nyenik-nyenik yang. Sih. Ngabas. Beli. Ini janji doang. Ya, kenapa angget don pingin? Don pingin itu adalah kalpaweksa hidup di dunia. Bor buah suat. Maksudnya engké. Bes ruwet. Kenapa nak ngangget don pingin? Kenapa? Karena don pingin ini tegeh. Angkala angget, yén endep ngimpuk. You know? Bukan don pingin kan ané angget to. Apa? Don kedang. Don biu kan angget. Hah? Ija, ija don ngempuk, don biu makekeh, enggal mati biué. Apa keranané nak mati makaput ban kaso? Kaso itu simbol putih, putih itu wit. Ah, terlalu serem. Ini jadi cing, kemudian ada kaput ban kaso. Iya, don biu, anggoné kadé sumping kanan. Oh. Nah, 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 nah. Eh, do mendukung, Neng. Lawan, cing, lawan, Neng. Kenapa? Nak mati itu banyak sejak Banjaré. Karena Banjaré ngelah cicilan sik iya, eh. Jadi bayar, harus bayar. Sing, sing. Eh, cang doang. Apa? Karena Banjar memiliki tanggung jawab terhadap krama. Sing idang. Mengeken. Leh. Ini jadi apa? Kenapa banyak sejak Banjaré? Kenapa? Mayate. Adio. Karena mayate sing idang manjus di diane. Eh, cing lah, Ben. Besuang kesaktian, Cing. Apa, Cing, bisa, cang besuang. Apa keranané? Ya, nak main golf di Nak mati, nih. Mati malu. Lah, nak mati malu. Nu ada. Nu ada. Apa keranané ya nak main golf bisa mati? Oh, tentang kematian koné, oh. Karena jangan main golf itu pegat tangkiané. Salah. Engkén. Karena yo kenen lok bola golf. Memaksa. Jangan menakut. Bakso di TikTok, waduh. Maruk kenang. Nah. Tak. Nih, jangan menakut kecil nih. Kenapa nak mati itu makaput ban kaso? Karena ya dah, cecek ya aja mau orang karena don biu. Sing, sing. Janganlah ide lé. Ah. Sing. Si bisa. Bisa. Kenapa kaput ban kaso? Kenapa? Karena kaso itu madan simbol, anu madan kawin, nguwit, sing. Nah, yang di freezer aja kadena es. Sing. Sing. Belih. Kenapa nak mati itu kaput ban kaso? Karena yang isi Pulau Bali kadé laklak. Sing. Kenapa nak ban mati itu kaput ban kaso? Karena yan kain batik kadéna kundangan. Iya, ada mati kundangan. Gawe, gawe, ada. Ada, ada. Weh, weh. Daripada ci golop. Yo, yo, kenapa? Nak mati kok tegan aja banjar kok sétra, wé. Jelas, karena yo nak mati sing bisa berjalan di dia, anu. Sing, sing. Apa? Sing, karena kon yo mati murid tolong jek tegancang. Pas main-main, tolong tegancang, ku yo mati gitu, yo. Ku pakai ditolong, yo tegancang gitu. Nah, apa cuma ada kan mati gini. Hah? Apa jadi balik? Ini kan, Ci, tapi kayak ke sétra, tekan sebelah gitu. Tuh, nah, bangké-bangké di Calonarang, tuh. Eh, jadi kéné carané. Apa? Pang sing raga ké jak telu. Ah. Jangan luluh. Pengayah luluh. Apa? Ah. Ada luluh binjep itu rayu. Ci rayu, ci ngelah gending kan? Beh. Gending apa, ci lah? Gending apa, ci lah? Album Nécén kal pilih. Album Nécén, ci lah. Nécén sing ada. Jadi jangan luluh malu. Ngalih luluh. Ditu jak. Mun yang ngalih luluh, kate ini, Jo. Masa cingkir. Tadi apa? Man loloh saté koné. Luwa, luwa, loh. Loh, loh. Loh, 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 kadén nak loh. Ayo, mai jalan. Sat sadu. Enak ayu kita nunanin pariatna. Ya, ya. Gancangan pejalané. Tan rerenan. Ngering anu moya. Nah, jalan. Jalan. Déwa Ratu. Singgih. Tumbén titiang nepukin anak jegég. Iya, betul. Siap, siap. Dong Déwa Ratu. Inggih. Tumbén tiang nepukin anak truna. Inggih. Giginé rengah. Ada. Yang gigi rengah tu man ngikik, jitnya benyah, jitnya. Bébél. Inggih. Kok kikih, eh? Inggih. Ancuk biasa kan. Bas sadis. Inggih. Kikih bas sadis. Mana, inggih? Ancuk bas sadis. Mana, inggih? Bubut. Cék apa bubut? Jadi, cék bubut nang bébék. Aduh, cék bubut nang bébék. Eh, udah, cék dah bubut. Cék, aduh. Kadé cik sibuk. Kadé cik sibuk. Wéh. Kadé cik bubut nang bébék. Yang siap, siap, ya anget dong. Bubut emas. Ah. Bébék, coba, Jok. Eh, Atma. Nah, nah. Mangkudiang bubut. Kadén jit yang mabulu. Oh, mana kuda? Dong Déwa. Adi lain, adi lain. Siap, siap. Oyong, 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 Din. Cang madakon, aduh. Ah, jero mangku, tiang madakon niki, sampun nyenuk niki nggih. Sampun, pidan nyenuk niki. Dugas puan. Oh, dados malih medal Bagio Pulau Kerti. Ini udah perawatan, sudah mau kita kecil. Ah? Iya, né ci bani mubut jit baru wayah. Té ci mubut jit jelék. Eh, perawatan kan jelemané. Eh, dé nyi. Maksudnya mau kita kegén, ah? Nyi masajum dari nak lu. Ajum kegén. Eh, tinggal nyi cang udah pat né tinggal nyi. Oh. Kegén. Biasa yang cang banyak. Terus? Di ajum kéné yan dini, ya dot nyi matur ngorah sugra nggih, ida dané tiang ngadeg dini, ida dané ring sor, melinggih menawi wénten Gusti Surya, ampura nggih. Monto nggih. Kan cang kegén, eh. Tiang misi matimpuh, bin. Cepet-cepet biasa. Wat, apa nih? Wat, wat. Kenapa brengsek, ya? Kenapa brengsek? Eh, sangkol aja, Cang. Apa ngancuk, Cang, eh? Ingat. Ba. Ba. Ba, ba. Jadi giliran. Kemudian. Kemudian, ah, coba, coba. Eh, ci ninting yo keles lengan ci. Nana tinting yang gak. Adi. Adi, ci. Ini ya jam sih, belum jadi pang iyo ninting. Banyak cara ngenges ini. Eh. Eh, Sam. Yén ci ngomong jajang biasa ketatang matoné nah. Oleh jadi cang don sing tepuk ci bom jujuk. Perawatan kenapa bungut renggah anané? Ini bom jujuk nih. Makanya tuh nak toleh nang. Eh, inggih ida dané sang sami riki indayang sareng ngecek nggih. Niki majujuk napi ten? Sombong. Hah? Kendo. Serem. Iya, cekek kodang. Kéngkén. Adi makesiab? Adi kuang ben tugel. Kendo. Jani cang orén ké ci yén ci kel dot mereksa, do batis cang gén uling dini periksa nak suba lengkap né makejang misi. Nah, nah, coba, coba. Dah, dah, karena raga ajak telu, yo tompel dini bo mereksa. Jani sokin dini. Menci? Di setelah to. Dua. Eh, kadang ngejuk celeng nih. Adi jak brengsek san penabuh ini, ha. Oh, berarti uling duur, Cek. Ah. Tinggal seken niki. Cek, cek, aduh. Oh, ida dané sami cingak nggih, niki tiang ngecek nggih. Niki sirah. Bo, tangkah. Onyo. Apa? Onyo. Onyo asam. Eh, apa? Ya, nak kéto, Madé. Wah, bang, tangkah. Hah? Makhluk alus. Makhluk alus apa? Tonyo. Oh, tonyo. Mana ini apa? Anggon nyakan. Apa? Saang. Oh, saang. Mana? Bungut kambing. Engkén? Bunyi. Engkén? Cing, cing, coba. Cing, coba. Aduh, coba. Dia jadi. Periksa, periksa. Coba, maju. Apa? Apa kan ada di situ? Apa kan ada di situ? Kemudian, kemudian. As, as. Coba nih apa adané? Apa adané? Pangalus, pangalus. Pangalus. Nih apa adané? Béh, munafik itu. Apa? Sirah. Sirah. Baong. Baong. Terus? Dan apa? Konsumsi nak ni. Apa? Ini apa? Nana. So, bedé nono nih apa? Nih apa nih? Hah? Nih, nih. Nak nyakan. Apa? Basang. Basang. Man betén basangé? Apa? Hah? Nih apa? Langsung betén basangé. Ah. Anu. Apa? Penyelah bumbung gamelan. Apa dah? Apa dah? Selepek. Nih penyelah itu dong, penyelah bulung di pané, aku di depan aing gamelan. Pak Dut, di sini tiang sing penyelah. Apa? Tuh, tato bos. Nah, ini. Kadang sang orang. Nah, itu kan, itu, nah. Nah, nah, nah. Apanya sikut? Pakai itu. Oh, berarti ini makhluk halus. Apa? Tonyo. Ah. Ini anggon nyakan. Hah? Saang. Betul. Ini penyelah gamelan. Apa? Jelebek. Berarti kan ini jit. Benar. Ini bau deh kan? Ah. Coba sikut nah, sikut cingangé. Si dua. Adi caro ngaé togok gano dia. Eh, kenyelang ibuné mayat hidup. Bang, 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 yo, bang. Cang ikut. Si togok gano. Masa togok gano orang togok pepulungan. Coba deh, sikut si dua. Kan gitu. Berarti nentut. Ih. Adi batis sih. Nang coba ibané ukur patuh je montor. Eh, cang, cang, tinggal lah. Coba. Ada yang cang uluk-uluk, nih. Nah. Nih, onyo. Nah. Onyo asam A. Mana apa? Kata aku palian. Apa? Perla. Ci ada usul. Ada. Apa? Ada. Apa? Apa? Mua. Mua apa? Baong. Baong. Ano. Ano. Nyakan. Udah dan? Kedis kukur. Apa? Oh, brengsek ya. Wéh, ada kedis kukur. Itu bunyi. Di sini lah kedis kukur soalnya. Ya lah, kedis kukur kan batisnya dhuwur. Eh, cak aja loh, nawang. Onyo, asang. Mené? Sing bisa munyi. Apa? Olo, olo, olo. Kolok. Sing bisa munyi, kolok, kolok. Nih, nih olo, nih jin. Nah. Oh, nih pao. Benar, coba sikut dari patut. Si, dua, oh, entut. Si, dua, baru batis. Coba cang sekarang. Si, dua, entut. Iya, ada petak batis mentut. Iya, ada petak batis mentut. Eh, tuké. Pelawatan kan apa jelema to? Kénkén palungan. Coba. Sing seken. Oh. Kénkén, ha, kénkén, ba percaya. Seumur hidup, Tomé aja nepuk entut misi jeriji. Berarti kéné ini berjalan, yo. Oh, kebatut. Deng, dole, long, deng, dong, deng, dole, dong. Tadi, tadi, tadi. Deng, dole, long, deng, dong, dole, dong, gong. Cidong. Tahu. Gigi. Perwatan kan apa? Ais, ais. Ais, sokir kali ya. Ais. Kenapa, sayang? Ais. Mara romantis. Eh, mara cocok. Apa? Bangkung sih, kucit sih. Yes. Bedingah, Beli. Engkén? Né mara cocok bangkung sik, kucit sik. Kenapa ada kucit, Beli? Kucit lahir dari rahimmu, bangkung. Ais. Ada anu gitu. Kenapa ada bangkung? Bangkung adalah ibu daripada kucit. Kenapa ada kucit dan bangkung? Hasil perbuatan daripada kaung-kaung ini. Ini orang Cikaung. Ci, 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 dua nih. Oh, cang orang Cikaung. Cikaung, bokoh nih kaung sing amah-amah nih. Sing amah-amah engkén? Cikaung sing amah. Barang ki gedé. Yang penting laris. Munggah jebok pingsan. Nah, cang kaung sejati. Wih, ai. Kamu dia nih. Eh, ini lemah lengah. Engkén? Betawang kaung ngedeket dungeng kan aja deh, nah. Oh, nah coba. Mimih. Jangan nungeng gitu. Bang, engkén nih? Nungeng seksi. Model. Wih, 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 wih. Tang, kenapa? Nah, dah, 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 dah. Deket yang so, deket yang so, ya. Nah, jeget. Cang bengong sebenarnya. Nah, ini Ah, rayu, nah. Coba beli. Raga lempung mageler. Aduh, di mana nak wani dua gadane? Alese medon intaran. Ganyo manis ngemu madu. Bagus. Si. Bak, bak, badane waluya, badan celeng. Eh, apa? Apa sih? Waduh. Sing apa? Rambut denom sama. Aduh, ini si badan celeng. Rire. Oh. Susu nyangkek. Luwung nyugadenge kemana? Aduh, aduh, aduh. Hop. Tinggi. Dadi dini ngejang paon. Ada. Eh, mau cupit baru pebedikan jom timpalé nah. Nguda beli liu munyi. Cara bebek wak wak wek wek. Liu munyi ngobrol janji. Wah, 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 we, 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 we. Jungklang jungkling mencintai, nguda beli mengingkari. Aduh, sakit hati ini. Balas, Ger. Nguda nyai liu munyi, cara memen cange cuma. Liu munyi pasti mati. Eh, eh, eh. Jungklang jungkling mati kokang. Anak ngeling sing merungok. Aduh, sakit hati ini. Ciri, ciri, ciri. Cara sesengake di Bali. Apa? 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 Ada nang orang ceroring. Apa terus? Terus? Ceroring sentul. Terus? Ayo kipang lote. Apa nih? Doleng untuk maro di mangkedek. Iya, artinya sing ngomong nang bedik gitu. Beten bungut ci kecut. Eh, cacok gedé. Ci coba sing bisa gedé. Aduh, saling ci nya nah. Deh. Gombane bejelek, sing mungkin bisa begening. Aing merkak ci dadi nak luh. Ya kan? Eh, di samplane nyaman, cak liu dini di macam-macam. Ya sebagai deh, Deng. Gede apa kali, Deng? Eh, dadane sang sami sane wonten riki, Gusti Surya sane dahat memang titiang. Nggih. Titiang akan mempersembahkan sebuah lagu saking timpal titiang mawasta Rusna niki nggih. Niki adalah grup Jeep Boys. Coba rera di YouTube ada Jeep Boys madaging nama Rusna. Titiang akan menyanyikan lagu terbaru nih dengan judul Susi Sawati. Nunas tepuk tangan. Ale, ale, Mas. Mas. Di YouTube ale. Jeep Boys, Rusna, Rusna. Oh, Rusna. Uling micik. Hah? Uling micik, micik. Oh. Ya, dah, nih. Rusna. Dek adene Ni Nyoman Rusni. Sing. Penyanyi. Si dia cara megai di capek. Lah apa? Gua kaji. Ale anu. Dia nak mat nih, sing kita potong jauh nanti sataknya. Ih, serem kan. Lah, udah Pancasila dong. Sing orang lagu mesing. Ale Rusno, tahu yo? Rusno, Susi Sawati. Nah, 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 nah. Eh, dia sing lah, lah, ati nyaman tuh lu ini. Ah, tahu yo, tahu yo. Rus, 1500 cc. Ras. Nang tenggelam bungut, nang tenggelam bungut. Bang, mana usul bangke hidup Ras, ini. Ras, ada, ada, Ras. Hanya nunas tepuk tangan buat Tompel. Sing. Sawati. Asik. Susi Sawati. Oh. Susi Sawati. Wati Susi Sa. Wati Susi Sa. Susi Sawati. Eh, diolas mai orang ni Rusno nakal trik bungutné. Ini terus ngapa? Nengké, nengké, cang, ngado-ngado ora, di mana nguntung. Ah, asal ci bisa. Tuang kampil cang bisa begini. Nah, coba, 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 coba. Coba, nah, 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 langsung coba. Bunyi kan, coba. Baru, baru. Masih dua magendeng. Kan ya bisa. Duh, yo, Mang. Ngudiang kenyang kena beliné, Komang. Beli tusing nyidang ngomong apa buin, Komang. Peteng lemah ingat, Komang. Dua pakai begini, kan? Duh, Komang. Ingat Komang, dugané manus di tukadé dini lon ngajak bareng ngajak beli Komang. Kadén dugan to beli ngajak Komang bareng-bareng sing mabaju sing macelana malalung lagon. Begitu? Kéwala dugan to raga no cening. Dugan cening. Ternyata dua cening. Eh, kicil, kicil, kicil. Ngambul, ya, kan ngambul kan jelema né. Ngambul. Beluang kena ke beluang dong. Kok jelung anu cening dong. Pas kawan menanung aja nak menanung. Eh, jadi cangnya ada manus lah. Kéngkén. Kan pada kelih raga. Bisa puras pasti bisa jadi manus. Sombong kan jelema né. Sombong kan jelema né. Saja gitu. Betul. Dah, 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 kéné. Kéné yang untuk né. Hah? Tenang. Oh, pantun. Oh. Pantun, pantun, pantun. Oh. Tenang. Pantun apa? Hah? Nah, carané mara, Bin. Nggih. Cara ring Sentul jajagi pang lodék. Ah. Mara tolih nguntul, eh, mara diman kedék. Ah. Tuh, nah. Yo, Bang, males lu. Oh, sing ujan. Iya. Ujan. Males. Eh, lengah. Nih, dua. Males. Males. Puyo. Nih, males cocok. Ci sangat yo, Pitro. Meli salak di galang. Ah. Tetaring kelabang masibak-sibak. Lung. Cakep kita nak. Lung. Cakep. Nah, cakep. Aduh, cakep, bukan cakep. Nih, lima aja cakep. Meli salak di galang. Cakep. Taring kelabang masibak-sibak. Cakep. Beli galak di jalan. Tegarin bang, kijap, kijap. Wah, eh. Lawan. Cang, cang lu. Oh, cing lu. Apa? Sing paham malu. Sol masih gitu, nah. Bangkén dongkang dua tembokan. Aha. Pelang botol di belakang. Artiné? Udah pengkang pajalan bae. Hah? Kena. Sekarang baju ngomong. Buah plento dur somine. Apa tuh? Punya nangka meliné tangata. Apa tuh? Mula kéto caran janiné, ci makita lebihan peteng. Meli sromotan di Klungkung, bekuling di Pané Egi. Artinya? Mula ditu dong maksudnya. Iya, brengsek ya. Yo, emang gendeng sekedar lah gitu no. Aduh, emen. Emen. Kenapa engkau begitu? Aduh, emen. Eh, udah balik aja. Oh, iya. Tapi sini satu, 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 satu. Ada tentang beri komentar, satu, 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 satu. Iya. Kadé si sound desit. Eh, gending, gending, duet. Duet apa? Ya, duet. Duet. Antara duet ya tahu ada. Duet. Duet. Apa ya ora? Yén aja di dian Solo. Solo, Jatwo. Duet. Jatlu. Semarang. Adi Semarang? Dija cuma Semarang. Kok koling Solo kan ke Semarang. Trio. Trio. Ajak pat, kuartet. Ajak lima. Meceki. Yén ajak enam. Apa? Spirit. Yén ajak putus. Sangkep. Salah. Apa? Ubar polisi. Ubar polisi. Ubar polisi. Mana kajian dong? Wah. Ada ketuk, ada ketegal, ada mengkep, ada pura-pura meni nang motor. Gending anak Agung Raka Sidanya. Oh. Apa? Ini nama? Apa dong? Anak Agung Raka Sidan. Agung Raka Sidan. Ini malu kamen Ratu Dwagung. Pamitan lugra di Ratu. Anak Agung Raka Sidan saling gisi tuh. Saling gisi. Ya bisa ya. Ah. Hei, ada Cen. Coba, coba malu. Nah, Cen, Cen, Cen. Jadi bikin koda. Betul. Si Hong. Yeay! Asik! Kéné suba ada tema nu mati, dadi anak muani ngelah tunangan cara bawi. Tugas nganggurin ini, iluh mapakian seksi, aduh pecing cara céréng maeci. Tugas ento pas nyak umahé sepi, misi lampuné mati, iraga negak di sisi. Asik. Oi. Mai pakai jani mumpung umah tiangé sepi, jalan jani saling gisi. Ketuk-ketuk bayun beliné jani, nepukin li, li. Lila, lilu, lila. Apa ya orang? Apa ya orang? Rajin mesti ngomong sama karyo nih. Apa alit-alit nih? Todén raga gedé jai. Siap, Boy? Siap. Siap. Tidak, mari kita luruskan. Apa tuh? Li. Li apa? Li. Lila lilu. Hah? Apa tuh lila? Lila-lilaan kayun. Oh. Man yén lu? Lu. Ah. Ritatkala yadnya ageng wénten lu punika ring merajan pinaka panyuryaning panyejukan jagat lu. Is, tuh. Hah? Deng, deng, deng. Jika kepaon, solék adeng. Kan sing ling nak alit. Oh, nah, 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 nah. Makasih. Iya, apa ya hubungannya itu ya? Sing luwihan kén balian. Wéh, gending yo, gending yo. Gending, gending lah, gending itu. Tone. Ketuk-ketuk bayun beliné jani, nepukin li, li, li. Lila, li. Siap. Siap. Wéh, pegat, pegat. Sing, pragat. Pegat, pegat. Li, li, lima adai. Belus mara ngisi beli. Sing beli jumone jani tiang suba makita gati. Oke, kan? Yuk. Mangda macak lindung beli. Adi nginang buka kedis sesepi, beli ngintip uling duri, jen adine misi blueberry. Apa ya petang buat tekan? Ada jel, ada apa kerja misi blueberry? Den, den, ci nemu blueberry di jajan. Ane udah. Wih. Nahi, nahi. Deh, tadi orang misi blueberry, jet cange. Blueberry. Kenapa? Kena legit. Nah, jadi gini. At, at. Ini, ini, Oren, oren beli, oren beli. Betul, betul. Adi enak. Adi enak. Sik. Lemes sih. Adi nginang. Adi nginang. Lanjut naik. Dah, Borin. Iya, Borin. Adi nginang, tapi saruang. Kalau nak nyilang sih. Lah, sing dadi orin. Kok murin langsung diterapkan. Adi nginang. Buka. Orang juga apa? Apa? Ngecak. Iya. Bas ramé. Langah-langah. Seduk pasanjang, seduk pasanjang, seduk pasanjang, seduk pasanjang, seduk pasanjang, seduk pasanjang. Amah. Bungut. Datare rare rare ra, tare rare rare ra, tare rare. Mesem, mesem. Udah tang obeng malu cek. Gengek, gengek. Rero, rero, rero. Tare rare rare ra, tare rare rare ra. Baca. Nyén, nyén. Nyén. Héi. Sebelum Bang Oyong. Sang ini lah putih. Iya, ini. Ada enak bocah untung jambok. Ada enak bocah. Bang, bedas kok. Bisa bedas kok jambok, jambok. Menyang-menyang. Tapi jani ingetang nah. Inggih. Iraga maan tugas ngundi. Jani raga ngundi hadiah utama. Yaitu sepeda listrik. Yang sebagai pemenang sepeda listrik adalah pemuda. Sebagai pemenang sepeda listrik adalah siapa? Cedil. Man beli, beli, beli kupon. Supaya sang dija nih pemenang. Nah, nah, jadi kucak malu. Apa, eh? Kene, eh. Eh, Gus De, yo. Gus. Ore. Eh, pedangi, pedangi, Gus, Gus, Gus. Banten peleng ini kena meja. Pedangi, pedangi, demen, nggih. Berarti niki ngambil satu aja. Yang menyerahkan sira? Béh, Pak Bendésa. Jero Bendésa, nggih. Pak Bendésa. Ayo, nggih. Kita aduk dulu, nggih. Ida dané sang sami cingak-cingak dumun. Pang, pang, yo. Kamang ini. Ada cingak. Oh. Lawan katanya, Pak. Oké. Cingak-cingak ida dané sang sami, sang sapa sira sané madué nomor. Cingak nggih, titiang akan baca niki untuk mengundi satu buah sepeda listrik. Listrik. Tiang bacakan niki langsung nggih. Nanti yang menyerahkan Jero Bendésa. Sistem gugur apa engkén? Nah, harus sampai ada yang dapat. Oh, gitu, gitu. Sampai dia sama wek, biar, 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 biar. Tidak ada sistem gugur. Ya, ya. Kalau gugur itu satu tunggu 1000. Ya, Bapak. Ya, itu para pahlawan. Kalau gening gitu ya. Ayo nggih, cingak-cingak kupon ida dané sareng sami. Nomor pertama inggih punika 1 0 0 0 0. Nomor apa dong? Harga kupon 10.000 nih, tidak balik. Ini tuh. Tidak boleh. Agen kupon dong. Bener sih, ada. Ulah. Ajen kupon kan baca. 10.000. Nomor, éling niki, ampun budal karena niki wénten sistem gugur. Iya. Yang nanti dia panggil tiga kali, hitung lima kali mundur, jika tidak ada yang maju, dia ulang. Nggih. Ulang, ulang. Sampai di sini, biar nya ke ditu, yo pungurang dia gugur, biar ke ditu tetap gugur. Nggih. Kesepakatan nih, nggih? Nggih, oke. Nyep. Nggih. Sing nawang kita kalau ngenjah di WC, man. Ya, bé, dini kau sing ada kau gugur. Nih, dalam nak nyeret di. Pokok, man. Ci, Bang. Pokok, man, maro. Cabe dau. Yo, bawa adeng-adeng, maro. Adeng-adeng. Belik kan? Kenapa belik? Karena sekian jam itu. Belik kan apa kadeno? Dengan nomor 0 4. Ampun budal, nak bisa sistem gugur niki, nak bisa kan ada. 1 2. Dan nomor terakhir adalah 4. 04124. Ada. Deh, pasti bantuk. Ya gitu Surya sih pemain. Wénten, wénten. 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 Tiang baca lagi sekali. 04124. Baru tiang baca dua kali nih. Ada? Oke, tiang baca lagi sekali. 04124. Ada? Angkat tangan jika ada. Ada? Oke, tiang hitung lima mundur. Lima. Empat. Tiga. Dua. Satu, gugur. Nggih. Kan tadi ngambil, biarnya rauh nak mriki. Nggih. Mak. Nih, yang sudah gugur tak boleh ngambil lagi. Adi jerijit. Iya, ora bener. Emang mata patuh plus. Dengan nomor 04. Oke, 04. Adi tiang pedih. Nah, gitu ya misi. Yé. Lima. 045. Lima. Dan nomor terakhir adalah kosong. 04550. Bantuk. Énten. Énten. Tiang baca lagi sekali. 04550. Tiang baca lagi sekali yang ketiga. 04550. Hah? Inggih? Aduh. Iya, yang milu. Lima. Nih, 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 malu. Nah, nih, nih, nih. Oyong, aduh. Oke, kita lihat dulu, cocokkan dulu, nih. Iya. Nih, mriki, mriki. Mriki, mriki dulu. Oke. Sampai kesah berarti sedang, sedang udah ngencang. Oh, sampai kesah, sampai kisiak, ya, nih, tapi niki melaib, niki sepan. Tunggu dulu, tunggu dulu. Nah, ternyata ya sané ngemolihang Gus Argo, ya, Gus Argo. Tarik, tarik napas dulu, tarik napas ini. Ratu berak ini. Takon, takon pasti tekeling WC itu. Iki cingak, cingak demun. Di tiang baca, tiang baca. Yé, dan pirang dija menang wau. Salah yang tiang minta nika, 04550 niki. 04550, bener. Niki yang perolehan sepeda listrik. Namanya siapa namanya? Ari. Ari. Tunas. Ari. Sareng dané Jero Bendésa, maknanya sukses nyuk serahan. Betul, nyuk serahan dimenangkan oleh Ari. Ari. Karena bapaknya jual arak. Dan juga sering uruk. Uruk. Oke, Jero Bendésa, tunas galah haji, niki diserahkan kepada pemenang. Iya. Oke, diserahkan langsung kepada Ari. Ya, diserahkan. Kuncinya bisa enggak, eh? Ya. Salaman, salaman, foto, foto. Ah, salam, salam Pak Bendésa. Luar biasa. Eh, Del. Bet wajah. Sing anu kéné apa daré? Sampun. Sampun dipoto. Inggih, matur suksma dan nunas tepuk tangan kepada pemenang. Silakan bawa rika nggih. Nah, dan tengah, tengah, Pak Dong. Nggih. Nah, inggih, kan ampun telas nggih. Inggih, Ratu Ida Dané sareng sami. Ri sampun puput minakadi titiang uning kawéntenan kupon Ida Dané sareng sami. Taler titiang saking Cekodong Mas, lungsur mapamit. Kanggiang kirang langkung sida antuk titiang nanging minakadi kawéntenan parikrama rahinan mangkin titiang lungsur agung pangampura. Titiang saking Cekodong Mas, titiang Tompel. Titiang Soker. Titiang Lugemung. Titiang Sablak. Tiang Kedil. Kasarengan antuk sekaa gong Buda Bairawa, taler Wiwit, taler kru sareng sami. Lungsur mapamit karapan antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Alon-alon mangkin.